بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وافتح علينا فتوح العارفين ووفقنا توفيق الصالحين واشرح صدورنا ويسر أمورنا ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقوله حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца нилъер дарс тун букӀаралдасан ккола ал-Имаму Гъазалиясул Мухтасарул ИхӀя абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, Ал-фаслу ас-сани, кӀиабилеб фасл. Гьеб щибин абунани, فيما يختار حالة العقد, гӀакъд гьабулеб хӀалалъулъ тӀаса бищулеб жуялъул жиб бугеб. من أحوال المرأة, чӀужугӀаданалъул хӀалаздасан, кинай гъой йикӀине кколей чӀужугӀадан. وشروط العقد, гьединго гӀакъдалъул шурутӀаздасанги никахӀалъул. وشروطه حتى ينعقد, ай гьелъул шурутӀалила жал руцӀцӀизе кканани, أربعة, ункъго буго. ТӀоцебесеб гьеб щибин абунани, гьеб ккола إذن الولي, валиясул изну букӀине кке. Гьеб бу ШафигӀи мазгьабалда жаниб ал-Имаму ШафигӀияс жиб рехсулеб бугебги. Вали вукӀизе кке, فإن لم يكن, вали гьечӀунани, яги вали рикӀкӀадегӀан ун вукӀиго мархӀалаталъул къадаралъ, как-къукъ гьабулеб расстояниялъ, яги вали гьечӀейго гъой гӀадан, цинги эмен гьечӀей йикӀун, فإن لم يكن فالسلطان, цинги султӀанас кьула гъой, ай имамас жакъасеб къуялъ. ورضا المرأة, чӀужугӀадамалъул разилъи, إن كانت ثيبا بالغة, чӀужугӀадамалъул разилъиги, гъой йигунани цеехун русасе арай гӀадан балугъай, гъолъухъа изну бусиги. وحضور شاهدين, кӀиго нугӀ вукӀизе ккеги, ظاهري العدالة, жодор гӀадалат, ай цинги къартӀ жодор бугел, гьебги загьиралда бугел, бахчарал гьечӀого. Гьебги вукӀине ккола, щайин абунани, никахӀалъулъ мухӀканлъи гьабула цоги жуялъулъ гьабулареб, щайин абунани, гьеб букӀиналъе гӀоло, ай ригьиналда хурхараб, наслуялда хурхараб, насабалда хурхараб, нилъеда гӀакъидаялъул тӀухьдузда хъван батула, хасго Жавгьарату ТавхӀидалъул ахиралда, المصالح الضرورات الخمس, щуго чара гьечӀел масалихӀал рукӀи цӀунизе кколел, гьездасан حفظ النسب, насаб цӀуниги, гьеб насабалъулъ цӀикӀкӀун щулалъи гьабунагӀан ригьназулъ, гьеб ккола обществоялъе цӀунилъунги, общество хадубехун даимлъилъунги. Гьебги кӀучезе рекъоларо. وينعقد, буцӀцӀула гьеб никахӀ, بمستوري الحال, ай хӀал бахчарав чи вугониги, ай гӀадалат загьиралда лъаларев вугониги, амма гӀадилав вугев. Цинги, وإيجاب وقبول, цинги ижаб-къабулалдалъунгила, متصل, жив хурхараб, بلفظ الإنكاح, жинца дуе кьуна лъадилъун, والتزويج, ячана, ай кьунаха, ал сигъаби ккула гӀарабалъ ругел, أو معناهما الخاص بكل لسان من الشخصين, яги хасаб жив-жив чияс жодо-жодор мацӀалда, магӀарулаз магӀарул мацӀалда, магӀарулал гурез магӀарул гуреб мацӀалда, ай бичӀчӀулеб общий мацӀалда, гӀурусалъ бугониги батӀалъи гьечӀо, главный жо ккула бичӀчӀулеб букӀи, من شخصين, кӀиго цинги чиясдасан, مكلفين, жив кӀиясдаго тӀад таклиф бугеб, ليس فيهما امرأة, ай чӀужугӀадан гьечӀей гьезда гьуркьуй, ай чӀужугӀадамалъ цинги гьеб бакӀалда роль хӀаларо чӀужугӀадамалъ. سواء كانا, кӀиялго ругониги, هما الزوج, рус, أو الولي أو وكيلهما, яги гъол кӀиязулго вакил. Гьел рукӀизе ккула бихьинал. Гьелъ гъуркь хъвалелдасан ккула. هذا ما ذهب إليه الشافعية والحنابلة, арал гьеб бугила, وهو قول الأوزاعي والنخعي-ясул рагӀиги гьеб буго. أما الحنفية وأهل الظاهر абунани, Давуду Загьириясул мазгьабалъул гӀадамалги, فلم يشترطوا الذكور في الشهود, гъоз нугӀзабазулъ бихьинал рукӀи шартӀ гьабичӀо, لصحة النكاح, никахӀ сахӀихӀияб букӀиналъе. فقالوا, гъоз абуна, إنه يصح بشهادة رجل وامرأتين, цо чиясдалъунги кӀиго чӀужуялдалъунги, ай кӀиго чӀужу цо чиясул бакӀалда чӀезарун, بل ذهب أهل الظاهر, ай цинги доб загьирияб агьлу ана, Давуду Загьириясул мазгьабалъул, إلى إجازة النكاح, никахӀ бегьиялде, بشهادة أربع نسوة, ункъо чӀужу йигониги. Амма гьал къавлаби нилъее къварагӀуларо, нилъеда лъазе ккола нилъер мазгьабалда кӀиго бихьинчи вукӀине кколевлъи. Гурищха? РитӀухъав, цинги жиндасан къварагӀел гьечӀеб жо бихьуларев. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги ва гьединанго лъазе кколеб жо. وأما آدابه, гьеб никахӀалъул адабал абунани, فتقديم الخطبة, хутӀба цебе гьаби буго, مع الولي, валигун цадахъ, لا في حال عدتها, дой гӀиддаялда йигеб маха гурила, гӀиддат лъугӀун хадуб. Дой гӀиддаялда йигеб заманиялъ цинги бакка-бахъи гурого, мун дие ячӀинарищ, хутӀбаби гьаризе лъугьун, гьел жал гьариларо, ще, дойго гъуркьарав русасулъ пашманлъиялда гӀиддаялда йигей гӀадан, яги досдасан лъимер букӀун букӀа, яги гьечӀого йикӀа. Гьелъ нилъеда лъазе ккола бакӀалда жаниб, гӀидда русхварай чӀужуялъ ункъо моцӀги 10 къо, цинги гьеб букӀине кке. ولا في حال سبق خطبة من غيره, цогидас гъой гьарун цебехун хутӀба гъой гьари гьабун бугунани, тӀаде вахъун дуцаги гьабиларила. Гьеб букӀула цо мискин чияс цо пуланай гӀадан абун йигунани, вачӀула цо блатной, досулабги хвезавун, тӀадги вахъун ячула дой, битӀун букӀулевле? Гьеб мехалъ хула бусурбабазда гьоркьоб рукьи, тӀагӀула рукьи. Ас досухъа бахъун, дос асухъа бахъун жо гьабулеб бугунани, дуниял букӀа, хъулухъ букӀа, руччаби рукӀа, ригьнал рукӀа, гьеб цогидаб букӀа, нилъеда гьоркьоб рукьи цӀикӀкӀизе рес бугеви? ГьечӀо, кидаха рукьи цӀикӀкӀулеб? Нилъеца исар гьабурама, цуял цуяздаса тӀаса рищарама, гьал церехун рехсарал жалазулъ. Ансараз гьеб гьабуна, мугьажируназ гьабичӀи? Гьабуна, гъозда гьоркьоб рукьи цӀикӀкӀичӀи? ЦӀикӀкӀана. Нилъееги рукьи цӀикӀкӀизе къварагӀанани, вацлъи щулалъизе къварагӀанани, гъо мух-мух ккулев кидаго дун вукӀичӀого, дов дир вацасдаги гьабизе ккола, ма дуе мух-мухилан, хочешилан бихьун гурухъа, майин абун досул гъадирин жайин лъегъо. Гьеб буго. Гьеб маха рукьулани цоцае. гӀисин лъимал гӀадина игрушкабиги хъатине ккун ругел доцуязе кьечӀого гӀодизарун дол гьемани цоцае рукьизе рес вугили? ГьечӀо. Гьебги лъазе ккола. Рукьги лъикӀаб жо бу, вацлъи лъикӀаб жо бу, амма бицун гьеб тӀубаларо, нилъеца гьелъул рукӀине кколел шурутӀалги арканалги цинги хӀалтӀизаричӀони, гьечӀебгӀан заманиялъ нилъер гьеб кинабго букӀула гьабаун мансур, гӀадада гьурудахъ ине бицулев жо. Гьел аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, нагьа гӀанил хутӀбати гӀалал хутӀба, цо чияс гьарараб мехалъ тӀадвахъун дуца гьари, ва гьединанго цо чиясул даран чӀараб мехалъ тӀадвахъун досул даранги хвезабун гьебги бевли? Бевларо. Нилъер гӀемер руго гьел жал, гьелъ буго рукьиги тӀагӀулеб бугеще рыночный экономикаялъ нилъер эбел гӀодизейун. Рыночный экономикаялъха. Цебехун букӀарал коммунистаз эмен гӀодизавуна. Гьанже хадуб бачӀараб рыночный экономикаялъ эбел гӀодизейун. Гьеб бу гьанже бугеб жо. Гьел ХӀасанул Басариясул цӀакъаб рагӀи бу. Гъосда абулеб бу цояс жиндир яс кьейин абун, жамагӀат бачӀун бугила гӀемер гӀадамал, лъие жинца кьелей абун. Гъос щибила абураб, мегӀер бекарасейи, гӀин бекарасейи, баябахъ бергьарасейи, гӀарац цӀикӀкӀарасейи, хъулухъ бугесейи, я лъие кьейин абура, яги тухум кӀудесейи, нилъее бугеб правилаха, яги Москвада кӀудияб бизнес бугесе олигархасейи, лъие, къала абуна, мимман яттакъиллагьа, гьев чиясдасан гьесие кьейила, Аллагьасукьа хӀинкъулев. Фаин ахӀаббагьа, гъосие гъой юкьанани, акрамагьа, гъос гъой кӀудо гьаюла. Гурищха? Ва ин абгъадагьа, гурищха, цинги гъосул гъолдехун ццин бахъанани, лам юзлимгьа, гъос гъолда зулму гьабуларо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьел аварагасул хӀадис ккола, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, Ибну ХӀиббаница бицулеб бугеб: «Ман завважа кариматагьу», щив чи вугони жинца жиндир яс кьун, «мин фасикъин», фасикъ чияс. Чан нилъеца фасикъ гуресеги кьулел, осул буцӀцӀу хъулухъалъухъ балагьун, «факъад къатӀагӀа рахӀимагьа», гьев вугила жинца гьелъул гӀагарлъи къутӀун ккезабурав чи. Гурищха? Аялъул гӀумру хвезаби батӀалъи гьечӀо, гьеб рахъалдасан цӀуа-цӀудурго рукӀине ккола. Авалалда по авторитету гъойги кьун, хадур рачӀула цинги будун дибирасухъе гӀодизе, дов вил ун вугила, ватулев гьечӀила Москвалде арав чи, цогидас гъойги гьарулей йигила, щибила валлагь гьабилебинан. Гурищха? Гьебмахалъ букӀула кӀудияб проблема, многосерийный сериал дов валагьулаго. Гурищха? Гьеб кинабго букӀуларо авалалда мискинав вугониги, эбел-инсуца Аллагьасукьа хӀинкъаразе гъоркьулев вугони. ЦӀакъго-цӀакъ ресалда вугесе кьураб махалъ, вачӀула цинги хадур лъималги рачун дов унагӀула дова гӀараб улкалас гӀебетӀеха исламалъул даб хӀуцин хӀукумат гӀуцӀизе. Гури? Я. Цин гьаниб бакӀайчӀо досиях, какалалъеги гӀибадаталъеги. Гьаниб радакье вахъун кӀиго ракагӀат тагьажудалъ баларев чияс доба исламалъ хӀукумат гӀуцӀулебила? Кидавцин гӀуцӀулар. Гьебги нилъеда лъазе ккола. Дуниялалъул рокъо кире нуж аниги, таклиф гьечӀеб бакӀ нужеда батуларо. Батулеби? Гьаниб бугеб таклиф тӀубадуларо чияс дубиялъун тӀубадулеби? Кидавцин тӀубадулар. Ал-Имаму Гъазалияс хадубехун хъваледасан ккола, ва мин адабигьи, гьелъул адабасан ккола никахӀалъул, ал-хутӀбату къабла никахӀ, никахӀ гьабизегӀан цебе хутӀбаха, ай ва гьари, ва мазжу тахӀмид, цинги рецц жубазаби, бил ижаби вал къабул, ижаб-къабулалда гьоркьоб рецц жубазаби. Фаякъулул музаввижас абила русасе гъой кьулей чиясха, валияс яги султӀанас: «Бисмиллагь, валхӀамдулиллагь, вассалату гӀала расулиллагь», – абун. Цинги: «Завважтука», дица дуе кьуна ибнати фулана абун. Гьаниб къокъ абун хъван тун ал-Имаму Гъазалияс Мухтасар букӀиналъ. Жиндир яс фуланай абунха, осун къоги йикӀиз бели, яс анлъуги йикӀиз бели, кинел лъаз ккеларищ хой? Я. Фаякъулу завжас абила руссас, кадалик гьединго, яги руссасул бакӀалда вуго вакилас: «АлхӀамдулиллагь, вассалату гӀала расулиллагь, къабилту никахӀагьа гӀала гьаза ссидакъ, ай гьаб магьариялъухъ, ай гьаб магьари гьоркьоб ккунин», – абун. Гьединги абил. ثم يقول: قبلت النكاح على هذا الصداق، وإلقاء ذلك إلى البكر مستحب. Ай, руссасе инчӀей гӀадан ячулей йигунани, доб сидакъ, доб магьари жинца гъолъул кварчӀанибе рехунги, гъолъухъе рехунги кьезе кинаб бугеб? МустахӀабаб, суннатаб бугилеб, мустахӀабаб. Ну гьаниб гьечӀо чумаданин абун хъван, гьаб бугеби? Я. А чумадан буго лишний жо. Магьариялъул жо ма кьуна лъугӀана, ассаламу гӀалайкум вассалам. Чумадан, хадубцин гъобусун кӀиго гӀадан, хутӀба абулеб махалъ цинги гӀиялъе жо, бантики бухьун кьараяб. Цинги гӀемер-гӀемер жо гьеккула, гӀарац цоялъ барзет гьари. Барзет лъалин нужеда щиб жо иламха. Цинги гьел жал хӀакъикъаталда лишний жал руго, лишний жал гьариялъ нилъер гӀолохъаби лъеберала щуйлъе, кӀикъойлъеги рахулев. Гьеб макъого суналъе асе чӀужу щиб, лъабкъогони сунги балев гьечӀони дуниялалъул рокъоб. Я, херав асе чӀужу къварагӀули? КъварагӀулар. Цебе дун гьитӀинаб махалъ 22 сон барав чи кӀудияв чилъун рикӀкӀулан. Хъизан гьабичӀоха 22 сон барав чи. Гьанже 42 сон барав чи, гьев вуго гӀолохъанчи хъизан абулев. Россияги сверун вачӀинав, татухарав чудук гӀадин ануе, цинги гурищ вугев. Дура ругел Наташал къамазе авги хелъарама, щивазе къварагӀун вугев, эмаха доз брак гьавурав ав анир ругезе лъигъо къварагӀун вугев. Эмахалъ гъосие белет бусула цо дагьаб хелъарама киве, дом престарелыхалде, гьелъул Дагъистаналда гъоб уже кӀиго-лъабго гӀолеб бугеб, гьадин процесс улеб бугони 10-15 гӀазе батилин метерсес. فإنه أقرب إلى الألفة. Гьеб бугила улфат, цоцадехун ракӀ лъикӀлъиялъе гӀагараб. Гъой ясги йикӀине ккола иманалда куцарай. Дуца гъоб магьари гъолъул кварчӀанибе рехараб махалъ, бечедаб рукъуй гӀарай гӀадан йигони гъой миллионазулгуни мацӀ бичӀчӀуларей, дуца рехараб кӀиго багӀараб кагъат 5000 гъурщазул гъолъие букӀула цо кварчӀанибе хӀацӀу тур гӀадинасеб жо гурищха? Гьелъ нуца нужедаго релълъарай, нужего уровеналда йигей гӀадан яче. Чангияз абула жиндайила ригьин данде билълъулев гьечӀила, щай данде билълъулареб? Нужеда жеги чан гьабулев чи зудуве кьвагьдулев вихьани, я, руцӀцӀара зудуве, чан гьабулев чияс битӀун гьечӀесго, битӀун буго дур уровеналда рекъараб бакӀалда речӀчӀанани, доб жиндир бакӀалда щол. Зудуве кьвагьдалев вугунани, гурищ, 10 метралъгуни ха гула цебехун уларе туман кӀивусун, 100 метралъ зубалас гӀебеде хьвадулел, цинги ха ал дол гъол гъос чӀвазе рес бугеби? ГьечӀо. Гьеб буго, гӀемерисеб гӀайиб нилъеда бугеб букӀул. Гьебги нилъеда лъазе ккола. وكذلك, гьединго, يستحب تقديم النظر إليها, гьелъухъ балагьизеги суннатаб буго. А кӀиябго квералдеги гьурмадеги бичӀчӀан щведа, УЗИялеги, УЗИяласан хала мугуревха, яги свиданиялъ ахӀун дуе цо къасе сарде гъутӀуда нахъе. Цинги, гьелъ гӀолохъанаб махалъ дулъ рукь гьабурай гӀадан, дуца магьариги лъун дуе хӀалаллъизегӀан, мун хун хадуб цогидасулъги гъолъ рукь гьабула, бичӀчӀулев гури? Гьелъ ячулей гӀадан йикӀизе ккола, бикра йигей, лъицав квегъичӀей, цинги лъикӀал чагӀаз тӀухьдузда хъварай, цее мун гӀадал ясал вас гьакьан ячулаан, чохъил гӀинш бихьаниги, бухьараб гӀетӀ балаан. Гурищха? Гьими абулей гуроха бадиеги балагьун. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. Цинги гьеб нилъеда лъазе кколев, гьелъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, хӀадисазда рехсулев щиб кколеб: «تنكح المرأة لأربع», ункъо жуялъе ячулел чӀужу, буцӀцӀуялъул гьабун нилъер замане жакъа буги. Чанги лъикӀав диналъул вац вуго, Аллагьасукьа хӀинкъарав, ресукъав, гъосухъе рачӀулел чи ратуларо, амма щибго бетӀералда нахги гьечӀо, бетӀер цӀурарав цо гӀабдал вугунани, киса щварав или буцӀцӀи лъаларев, досул доба очередь букӀула, гурищха? Я, очередь букӀула, цинги досул яс гьарун. Досул яс гьарун. Ячун хадуй дойги лъугьула, цинги жиб-жиб къойил гӀодизе маме хочу ин абун. Маме хочу. Ахиралда ригьин биххунги батула. ولحسبها, гьаниб бечедал, амма кино бечедал гуро, Аллагьасукьа хӀинкъаралги цинги рукӀинарищ, исключение гьабулеб нагагьлъун ватананилан квеш бихьичӀо вукӀис. ولمالها, ولمالها, буцӀцӀиялъул, ولحسبها, гьелъул хӀасабалъе гӀоло, ай, насаб бугей абун, وجمالها, берцинлъиялъе гӀоло, гьанжини киналго ясал берцинал рукӀула. Ще, парикмахерскаялинигун кӀиги сагӀаталъ къачӀарма кӀудуги берцинлъулари? Я, кӀудуги берцинлъула. Куц цӀалев вугун, гьаб цӀалев вугун, доб цӀалев вугуни, ункъуй лъаре цуе ихьизал телевизоралдасан, гӀайила цуяс русасан вигила мацӀри-микьи лъугес. Щибабун микьу бакӀал сиятулде цӀацӀа хъахъан. Гьеб махалъ дойги гӀолохъанлъула. Ну гьеб ккула тагърир, гукки. Гьеб гукки бегьулеби? Бегьулар. Рахь хъахӀаб расги вуго цуяв улев чӀужу гьаризе лахӀчӀаралъ расги белъун. Цинги бахӀаравсуда чурдез ккеларищха вачӀулев дедушка Мороз гъолъухъе. Гьеб махалъ бакъ бурхулев бущиб жо? Къазиясухъе гъолъ, жинда ккун ал гӀолохъанчийилан мун херав чи вукӀун вугилавилан. Яги гъолъул лъугьулев гьединабго жо. Гьелъ никахӀалъулъ тагърир, гукки бегьулар бичӀчӀулев гури. Кинабго жо букӀиз ккула ясный куцалъ, баянаб куцалъ. ولدينها, диналъе гӀологи ячула, فاظفر بذات الدين, дуца диналъул бетӀергьана яче, Аллагьасукьа хӀинкъара яче. Гьелъ мун кидаго цинги щиб абулеб? Мекъса тӀамулар. تربت يداك, Нававияс абулев, кагӀамул мискинлъаниги абун магӀна кколила, амма гӀарабаз гьеб хӀалтӀизабулила цо жо какиялъа, гьей гуре ячунгутӀи. Гурищха? Цинги гьеб буго нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги лъазе кколеб жо. Нилъедасан гьарараб заманиялъ валиясдасан иман-дин бугев чияс гъой кьеги йиго, бичӀчӀулев гури? Кьеги йиго. Ну, валияс маслахӀа халабилаха, динияб маслахӀа, общий жо, маян бусун кьулей гӀадан яс йикӀуларо, гъойги цинги ручка-къалам гурелъидалиги, яги сапожный ложка гуро гъойгиха. Хадубехун асуллъидал бетӀер унтулеб. Гьелъ гъодинаб ситуациялъулъ валияс мухӀканлъи гьабизе ккола, цӀудуллъи гьабизе ккола. Гьелъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, абураб ккола: «إذا خطب إليكم من ترضون دينه وخلقه», цинги нужехъе вачӀидал нужер яс йигониги, яц йигониги, нуж валилъун цинги кколей гӀадан кьейин абун чи, нуж жиндир диналда разияв, тӀабигӀаталдаги разияв, فزوجوه, нужеца гьесие гьей кьейила. إلا تفعلوا، أي إن لم تفعلوا, нужеца гьеб гьабичӀунани, تكن فتنة في الأرض وفساد عريض, гӀемераб фитна-фасадлъи букӀизе бугила ракьалда. Щайила, шархӀ гьабулаго Мулла ГӀали Къарияс хъвадулелдасан ккола, фасадлъи букӀизе бугин абиялдаса магӀна кколила, бихьиналги рукӀизе ругила гӀемер руччаби гьечӀел, руччабиги рукӀизе ругила гӀемер руссаб гьечӀеб, гьеб ккола гьаб нилъер заман кибего инчӀеб. Гурищха? Кибего инчӀеб. Гьебмаха цӀикӀкӀула къоролзаби. Неца Гуниялда кьураб лекция буго руччабазе лъабгун къоя цебе, разводал гӀемерлъиялъе сабаб, интернеталда жаниб буго. Первый часть, второй часть, цинги киб гьабилеб лъаларо, кӀиабилеб руччабазул мажлисалда букӀизе второй частьги. ИчӀго сабаб буго, жиб-жиб сабабалда гъоркь 15, 20, 25, 30 причина буги. Гьагъал причинаби нилъеца сагъ гьарун гурунани, гьеб вопрос решать гьабизе кӀоларо. ЦохӀо машгиталъул гурду нисан дибир ахӀдун ункъукъячелиген гъов лъугӀулеби, 129 сабаб жиги нахъеги тун, цо сабабалъ ав ахӀдунин абун, асеруччаби къваран гъов решать гьабулеби? Я, гьабулар. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, цунти бугунани, 129 сабабал жиб бачӀулеб, цохӀо сабаб решать гьабун гъов лъугӀизе рес бугеби? ГьечӀо. Гьелъ кинабго цадахъ решать гьабизе ккола, гъоб тӀаса ине кканани, ккананих. Мисал, цо чиясул рукъу буго гъуй, Рамазан ургъулев кинде гъобинаб гъуй. Гъоб гъуялда сорин тирун бетон тӀечӀуни, ракь жанибе гъуйнарищха Рамазан? ТӀатӀалъел лъечӀунани, хӀанчӀазул ракь жанибе гъуйнарищха Рамазан? Гъуйнариле, гъуре жани батӀа-батӀиял канал ругун, гьол канал дуца къачӀунани, кинабго авалалда бугищина чури-чурпа гъо бецӀиларищ Рамазан? Цинги цохӀо тӀалъе лъезе ккола, тӀалъе лъезе ккола дибирас, дибираслъунгун эбги бегьуларуилиган, ав дибир ахӀдунилан хутӀаращина жалза щибабилеб? Я. ХутӀараз гьабиже жо вукӀулевиле? Гьаб заман буго кинав чи жиндир по кайфу гаргадулев заман. Диналъул нухалда гуревха, гӀемерисезул кӀалъай букӀула, каждый по своей эго. Гьедин бегьули? Я, бегьулар. Гьелъ нуж гьанекке, дибирзаби, асбабу, цинги-ха причины развода интернеталда, цинги жаниб лъелаго метерсейса прямой эфиралда кьураб фейсбукалда буго гъоб, кинал ругел причинаби, сабабал. Гьел решать гьаризе кӀвараб маха рукӀула имамзабиги, дибирзабиги цӀаларал чи, вогь чи. БичӀчӀулеб нужеда? Гьеб цӀаличӀан заманалъ букӀула вогь чи, гьеб гьабичӀан заманалъ. Гьанже кинасул мода гьади-гьадин битлъун бугелъул, гьелъ абулеб бицин гьади-гьадин. Гьанже кинавго чи вихьула гьади-гьадин. Щиб аслу магӀнаги лъаларевит. Нилъеца эхет гьараб жоги лъаларо гьади-гьадин абун. Гьеб второй час, иншалла, букӀине жиги гъолдаса цӀикӀкӀун вуго. Щиб жо? Цинги причинаби. Бицараб ккола лъабго причина ичӀгоялъул. ТӀуцебе никахӀ гьабизегӀан цере цӀунгутӀиялъулел разводал, хадубехун цинги русасда хурхарал, чӀужуялда хурхарал. Гьеб нилъеда лъазе кколищ. ГӀенекке, балагье, решать гьабе. Гьале гьадин хӀалтӀи бу нилъеда цебе гьабизе къварагӀанани. Гъунуде бан посудаги цӀехолеб бу цуялъ. Гурищха, щиб хӀалтӀи гьабила рокъобинаб? Гурищ? МуцӀалъ рукъги лъухьичӀого. Валлагь, бизе ккелаха, дуе очкаби къварагӀун ругищилан. Гури? Я. Дуе щибна, валлагь, дуе очкаби къварагӀун ругищилан. КъварагӀарав чиясда цебе бугелъагъоха. Гьелъ нилъеги габуни бахун хӀалтӀи буго, имамзабазе, цӀаларазе гьабизе букӀанани. Цинги гьеб нилъеда кӀучезе рекъолареб жо. Хадубехун, ал-Имаму Гъазалияс хъвалелдасан ккола: «Ва минал адаби», адабасан буго, «ихӀдару жамгӀин мин агьли салахӀ», лъикӀлъиялъул гӀадамал гӀахьал гьари, «листизгьари вараал гӀадлайни», дов кӀиго гӀадилав чиясда хадубги гъоб никахӀ загьир гьабун. Загьир гьабун. ЦӀакъаб рагӀи буго гьаб, ще гъоб. НикахӀ дуца гьабурама дуе лъимер Аллагьас кьела. Гурищха? Гъоб лъимер кьураб махалъ, букьараб къуя цо чияс рогьу банани, гьаб лъимер дур гурин абун, букьараб рогьу базе рес бугеб заман буго. Ще, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул лъади ГӀайшатида рогьу гӀунтӀизабурума нилъ щал ругел? Нилъер век щиб бугеб? Нагагьлъун гъов гӀадлайни кӀияв чи къасе руизан хваниги, щиб ккани, кин кканиги. ЛъикӀ гьечӀищ гъура гӀахьаллъи чанго чи? Бугури? Я. Ишкалги тӀайла. Нилъер жакъа къуялъ бугеб минусалдасан ккола, хасго имамзабазул нужерха. Дун имам гуруг, дун вуго дарс гьалги кьулев дагӀваталъул чи. Нужер бугеб минус буго. Щиб гьеб минусин абунани? Умумузин кӀалги гаргадула нилъер, умумузда релълъараб щиб буги букӀуларо нилъер. Дун Хъвартихьуни цӀалулев махалъ, Фатавал хъвартихьуни хъварав АхӀмад-хӀажиясул МухӀаммадицалан рахӀимагьуллагьас, цебе дибирзабаз магьари лъулаго журнал букӀуланила. Журналха. Гъоб журналалда хъваланила, пуланав МухӀаммадица фуланай гӀадан ячана, фуланаб къуялъ, фуланал нугӀзалгун, фулана, фулана, фулана бакӀалда гьабун подписки чӀван, печатки. Нуж ула ЗАГС гьабизе. Кинавго дибир гинарищха гъове? Гъоб гьечӀони материнский капитал букӀуларелъидал. Яни щуда капитал къуватаб жо буго. Жа Къуран хӀадисаласагицин къуватлъана гъоб гӀарац щулеб жо букӀиялъха. Нуж ЗАГС гьабизе индал, машалла, кӀиго чиги аскӀор чӀезарун, ниж жеда рихьа, нуж руслади рукӀ, ай, риччал нуж. Риччали я риччалари? Риччаларо. Щибха гьабулеб гъоз нужее? Бехе тӀамула подписал гьаризе, эхеде тӀамула подписал гьаризе, ахиралда кӀудияб кагъат кьула, щиб жо, бланк, пуланас фулана ячанин абун. Уйищха нилъер исламияб дин гьедигӀан мухӀканлъи гьечӀеб буго? Щайха гъо дибирзабаз гьабулареб? Халатность. Халатностха. Нецц аб щиб бицулеб? Ниж ккула кинабнигеб кухниялдасан арал чи, нижедасан балъгояб жо щибго гьечӀо. Цо хирургас бетӀералас гӀодове щвезегӀан унтаралас УЗИ бахъулеб бугони, гъосда бихьулареб жо букӀулар гъосул, бицизе бевлиги бевларебги. Гурищха? Гьеб кинаб кухня нижеда бихьараб жо. Цоги кухня. ВукӀула гъва машгиталда цо мутагӀалим дибирас дарсал кьулев. Хасго шагьарабахъ вукӀулев жо буго. Гьанже цинги вачӀула цуя-цуяги ячун гьалъе магьари лъезе къварагӀун бугин. АхӀула цинги: «АхӀмад, ан вачӀа цо, цо магьари лъезе чи рачӀун нугӀлъи абизе». Ягьари гьасул рукъуса къватӀив вахъуларо АхӀмадида, киса гьечӀел лъалари гӀадан лъалиясда. НугӀлъиялъе бевлищ, вацал? НугӀ вукӀизе ккеларищ, гъоб жо лъалев чи вукӀизе ккеларищ, вацал? Ккелия ккелариле? Щиб жулиго лъаларев чи нугӀлъиялъе бевлуи? Я. Гьеб бу ахирзаманиялъул гӀаламатасан. Ахирзаманиялъул гӀаламатасан бу шагьадату зур, гьересиго нугӀлъи аби. НугӀлъи аби кколари гъоб гьересиго, я ккули, я кколариле. Гьебмаха цо анкьидасан вачӀула цуяв ваккун, дибирила дуца магьари лъун бугила жиндир рикӀарай чӀужуялъе жинцаги цӀар тӀамичӀебин абун, эбги лъугьана дибирзабазул. Ще? МухӀкан гьабичӀого. Бегьули гьеб игра хӀазе дибирзабаз? Бегьули я бегьулариле? Дица бицулеб жо мекъса батанани, сагӀаталасан дир дарс лъугӀула, Дагъистаналда щин дибир вачӀичӀого дихъаде кӀанцӀизе. Гурищха? Амма дица бицулеб жо мекъса батизеги батичӀого гьабичӀого чӀанани, гъо жужахӀалъуве кӀанцӀизавуларищха? Кив гъотӀува кӀанцӀизавулев? Гьелъ нилъер бугеб жо, нилъеца формальность пойдёт. Ле, гьедин дин пойдёт гьабулар, вац. Же, цинги гьебмаха гъоб бракосочетаниялъул кагъат букӀизе кколаро, къуцӀунун букӀараб жоялъе гъоб кагъат тӀалаб гьабула. Гьабула гури хӀукуматалъ? Гьабула. Гьанже нужее буго дир цинги цӀехе. Цониги чи вуги хъварав пуланас пулан ячан кагътида хъварав? Чан хелатил. Бегьулищ, вацал, гьединан? Бегьулар. Бегьулар. КӀудияб жо бугеб гьабизе? ГьечӀо. Щай гьабулареб? Ручка-къалам гьечӀогуи? Нецц кьен жо жуасе кӀи-кӀи лъабла ручка. Тетрадь гьечӀогуи? Тетрадьги дица кьел. ТӀуа щибхан уже кьелеб? Я. ТӀуа лъаби жугби? Просто бугеб жо нилъеца дин гьадинго цо миллат гьечӀого бачулеб буго. Бачулеб буго. Тӏо цо аргъан хъвалжи, аргъан мукӀул гьадин мукьуба хвагӀизабул. Гьедин мукьу-мукьу гьедин хвагӀизабулар. Гьебги лъазе кколоц. Гьабулеб жоялъулъ мухъги, рахъги, тартибги бугунани, порядок букӀула жоялда жаниб. Гьелъ умуз, умуз, умуз цӀаларетӀех, умуз, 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 умуз буго, умуз ватан, умуз гьабураг гьабеха, вац. Умуз яслиялда ихьвадичӀ, 13 сон школа бахъги цӀалчӀебе, лъаро къоснахъ мадраса бахъ рукӀан, гьелъ гъозда релълъунел бубузе кколаро, дудудизе кколаро. Амма гьеб журнал гӀуцӀизе гьеб захӀматаб жуги гьечӀо, гурищха? бракосочетаниялъул кагъат гӀуцӀизе кӀолеб, гьебги гӀуцӀизе кӀолеб, Аллагь авараги рази вукӀиз. Гьебги лъазе ккол. Гьелъ للاستظهار وراء العدلين, гьа кӀудияб жо жинца жаниб бачараб жо буго. КӀудияб жо. Масала, мецӀехула балъго магьари, балъго магьари, балъго магьари, вой, балъго магьари. Бокьараб жо бегьула. Амма дуца гъо байбихьизе ккола дудасанго. Дудасанго, ха кин, дуе бокьинищ дур эбелалъе балъго магьари лъезе? Дуе бокьинищ дур яцалъе балъго магьари лъезе? Дуе бокьинищ дур бищун ункъалалъе балъго магьари лъезе? Гьел ХӀамзат устарасул рагӀи, къуддиса сирруясул, дуйго бокьулареб чидай гьабуге, чидаца гьабураб къабул гьабунчӀа, къвел дуего бусе басраго вукӀа, вереги бергьенлъи тӀалаб гьабуге. Дуйго бокьулареб чидай гьабуге, кив нилъ устарзабаз нахърилълъи бугеб, бокьулеб батани гьабе, гурищха? Бокьулеб батани гьабе. Цинги, бокьулеб батани гьабе. Жиб-жиб жоялъул нух цӀунизе ккола, машин бачулеб мехалъ дорожный правилаби цӀунизе ккола. Нецца гьаб щиб бицулеб? Цо-цоязе гъоб лъугьун буго кафе-ресторанлъун. Нижехъе гъо руччабаз хъодул нужедасан гӀемер жуха. Нижехъе гӀемер жо хъодулел гъоз. Гьанже WhatsApp гъозухъ лъалугел. ЦӀухӀу дир чӀужуго телефон гьечӀ гӀадан. Нижер лъал нужер гӀемерисаз руччабазухъ гъол галаксалгил. Нижеда лъалаго. Я нижеда абула бихьун шайхилан, бетӀер хъахӀлъун бугелъа. Нужер руччабаз гъол галаксалуг. Гъоз дихъе хъвала нужер, жиги-жуги нужер сурат бахъунги битӀула гъоз нижехъе. Гьеб битӀана цо суналъ нижеца дарс цӀаларав мутагӀалимасдасан. Жиндие кумек гьабе, Аллагьасе абула кумек гьабе, щиб яцуе кумек гьабила? Жийгил 15 абили ячари. 15 абилиха, ячаригили жи. Гьеб жо релъи гьечӀо. Нилъ къурузаби цӀикӀкӀизарулищ руго, къурузаби дагьарулищ руго. Гъолъ бахъун битӀулев дие гъолъулха, телефон бахъизе кӀулелъа щив валлагьул цо цӀар рукӀула гьадин бахъулев жо. Бахъун битӀулев гъос бицулищина марага цогидал руччабаз. Жинца щибил абил. Нецца гъолда абун, абе хесда, раз мун ячинего нафакъа кьен, кьечӀони бецинго иччан тен, тӀве щиб хабил. Бокьужаниги тӀамун, хӀайван хвезе тезе бевларелъа, я лъин кьечӀо, я кӀалцӀи кьечӀо бевли? Бевларелъа, гьеб жо зулму буго, гьеб жо зулму. Хадув унтун, ниж Москваде лечит гьаризе улаго, Кизилюрталде щвараб махалъ ахӀун бачӀине буго гъосдихъе, гъов кӀакӀаца. Жиндасан цо кӀиго къояц цебе духъе лъица щибго жо абунищил. Вай, мунищ хадав вукӀарав, Камаил Башир? Нижеда асул одноклассникалда церего суратал рихьулего доц Индиялъул кинода Раджи Ганди гӀадин очка биран, машин жан рекӀун, джинс гьалетӀун. Вай, рукьул гъазиявха. Гурищха? Дова цӀалулев ман цо лъагӀалица, цӀалулев манха цо лъагӀалица гунецеси дарс кьезе ккечӀо, я дир классала вукӀарав гуругав. Асул гъуни букӀулан тӀухьдузул цо мекъев идеологияла данде вагъизейин абун ас валал хӀадурилаха. Ле, гьединал тӀабигӀатаз хадол идеологияби цӀикӀкӀизарулел гури вугеб? Я, как раз мун гӀадинаса тӀутӀуца жилегилъун лъугьарал хӀарпал ругодал гурищ вугеб? Как раз мун гӀадинаса тӀутӀуцах. Гьелъ нилъ рукӀине бегьуларо нилъеца исламалъе антиреклама абулелъун. Гуриша, гӀаксалда исламалда данде. Яги батӀалъи гьечӀо цоги агьлу-суннаялъул нухалде. Гъобщина жоги бихьун, 15 чӀужугӀадамалъ щиб асул, щиб букӀине гъозу берзукьо. ВагӀза-насихӀат гьабурма кутакав чилан ккеларищха гъов, цин кутакав ватулароха цинги хадув. Бихьизе хӀанилавла умуз хӀанчӀидал раккинаб. Гьедин вукӀулев чи гӀадамал, я мутагӀалим, я цӀаларав чи гьедин вукӀулар. Гьеб жо гьезул яшав гуро вугеб. Гьаб заман буго дугӀа гьабизе ккараб заман, халкъ тӀибитӀулезул заралалдаса халкъ цӀуниги Аллагьинаб. ТӀуа щиб хабил? Гьабизе ккараб жо бугевиле? ГьечӀеблъидал. Гьелъ нужеда лъай, нужер кинабго информация ула къватӀибе. ХӀукуматалъги нуж хъирщула, о, нужер кинабго марага одноклассникахъуги гъоз информация букӀулелъидал. Гьав кӀиявго малаикасги хъваларищха? Аллагьасдаги гъоб бихьулеб букӀинарищ? Бевледина жал гьаризе? Я. Гьебмаха къварагӀун нилъее гьеб чури чурпада гьоркьусан, афважан, афважан гӀадамал исламалиги рачӀу, машаллагь, нилъее цинги анваразул гӀурал рукӀиз. Гьеб жо нилъеда бихьуларо гъанща бихьаниги. Гьеб буго. Гьелъ нужеца гьабе, руччаби рачиялъул бицулеб цӀаларав чи вихьани, дуца гӀелму цӀалана гурищха? ЦӀаларав чи гурищ мун вуго? ЦӀаларав гьечӀин абизе гъоси букӀилищха? Цониги гьес букӀуларо гьедин абизе. Кинасул лъай буго абизе. Дуца чан тӀехь хъвараб? Чан мутагӀалим духъа къватӀиве арав? Чан лекция дуца кьураб? Щиб дур интернеталда жаниб страница бугеб? Гурищха? Цинги-ха, щиб хӀалтӀи дур бугеб? Гьеб кинав цӀехе гъосда, цин гьеб гьабе, гьеб бажаруларо чиясухъа цоги жуги бажаруларо. Гурищха? ГӀурмуялъ гӀелмуги цӀалун, барашука хъван бажаруларо чияс цоги жо гьабулеби? Я. Анкьу-микьу ичӀго суналъ исламалъул вакъфуги кванан, цогӀаги цӀаларав чи къватӀивиччан бажаруларев, цогӀаги барашукаги хъван бажаруларев, цо авалалдаса ахиралде щван тӀехь цӀалун интернеталги лъун бажаруларев, цӀализе рекӀеги гьедиги гьечӀев, гьев чиясда хадуб прицеп бухьиялца ахӀмакъаб жо щиб букӀулеб? Я. Нуца лъабго къоялъ жан добе щвезе кколеб помидор хвараб КамАЗал нахъа бухьулеби? Бухьанани щиб хъатлъулеб? Дов цо ЧӀикӀасасулги Къажарасулги ккараб жо. КӀиги къо КамАЗ хвезеги хун бараб махалъ, багӀарараб къоги Къажарас нахъасан равуму КамАЗалъул муцӀа чапун бачӀинарищ дов селитра бараб дусуда помидор? ГӀудулан дунакабаза квералги кӀутӀун, солнце, жара, помидор, вода, ой, помидоринав. Дов Къажарасул помидоралъ гӀадинасеб жо абула дос дол рачарал руччабазеги. ТӀукӀалъ дида гьелда лъел цӀар лъалар. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, вац. Гьал масъалаби ру, цӀодорго ургъун гьаризе кколеб масъалаби, зодуеги балагьун гьарулел жо гьал гуро рукӀелха. Гьел суалал цӀехе, гьедин кӀалъадулев чияс, анкьу-микьу суналъ исламалъ вакъфу ккарав дуца гьабураб цо жогӀаги бихьизабейилан. Гьеб бажаруларев чияс цоги жоги гьабулар. Цо хварасулан мун кинав хвараб букӀуйилан. ومن الشروط, шурут, وينبغي рекъула أن ينوي بالنكاح, никахӀалдалъун ният гьабизе غض البصر. غض البصر, бер къанщи. Ай, мун хӀарамаб жоялде балагьунгутӀи. Балагье кин цере рукӀараз гъоб цӀуни гьабулев вукӀара. Ибн ГӀумар, радияллагьу гӀангьу, какде улаго, машгиталде улаго, домаха руччабиги рахчарал. Нагалъун чӀужугӀадамалде тӀаде бер кканани, яхчареха, къварагӀел гьечӀеб хиялги рекӀеде бачӀани гъосул, рокъове инегун, жимагӀги гьабун, чордезе чордун цӀидасан уланила как баз. Гурищха? ЦӀидасан улани как баз. Нилъ гьадин гуроха, чӀужугӀадан рокъой йикӀул яги руччаби теха мун хъабун, ав Магаданалъ гӀедукӀула халата гъурщаза хадув. Халата гъурщаза хадув. Гьединан цӀунулан цере рукӀараз ракӀ жодорго. БичӀчӀулев гури? Гьединан цӀунулан ракӀ жодорго. Цинги гьелъ инсанас жиндир къаркъала цӀуни, Аллагьас хӀарам гьабураб жоялдасан бигьаяб жо гьечӀо. Гьелъие гӀемер дунявиял ишал тезе ккола гьелъха. ГӀемерал дунявиял ишал. وطلب الولد الصالح, лъикӀав вас тӀалаб гьабиги вуго. ЛъикӀав васин абун, эбелалъ гьавулеб махго лъикӀавилан гӀалимчи вачӀуларго, нилъеца малъизе ккола гъосда. Гурищха? Тарбия кьезе ккола. Чанги лъикӀазул лъимал руго квешал лъугьарал, чанги исламалдаго вукӀичӀев чи исламалдеги вачӀун, гъовго камилав лъугьарав. МагӀруфул Курхи, цеве бусурбанавлъун вугев, исламалдеги вачӀун кӀудияв вали жив вахъарав шайх Сабасан чи, Багъдадала кӀудияб зиярат бугеб жиндир цинги тӀукӀалъ кӀудебгӀан гьечӀеб. Тарбия кьезе ккола лъималазе. ЛъикӀав вукӀунги гъов гӀоларо. ЛъикӀаб ахбаздугъа чӀун тани жалъуа магӀарухъ жиб-жиб ихдала гъолъиялъ кин къунцӀа-кӀутӀи гьабулеб гьечӀони зазир хъархъиде буссула. Буссула гури. Буссула. Тарбияги кьезе ккола. СалихӀ гъов вукӀула эбел-инсуца лъикӀаб тарбия кьурама гъосие. Тарбия кьурамахалъ. Цинги гьебги кӀочезе рекъоларо. Тарбияги кьечӀого, гъов кидавцин лъикӀав гъовги лъугьуларо. وتكفير الأمة, уммат гӀемерлъиги гъасул къасд букӀизе кколила. Жакъа руччаби рачулез гьаб хӀужаялъе бачула уммат цӀикӀкӀизабулеб. Я вас миллиардалде рахун алги ругин, тӀувал кирал цӀикӀкӀизарил. Я. Миллиардалдех. Аварагасул хӀадис, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, балай хӀадисал руго, таргъибалъеги таргьибалъеги руго. Кидаго ватулуго гъов таргьибалъул цӀалулев. Кидаго ватулу таргъибалъул цӀалулев. Нилъ гьадинан хавце ватула кидаго щиб абулев вугев? Табарук бегьуларо, тавассул бегьуларо, чирк буго, гьаб буго, доб буго, гъоб буго, гъоб цо цуле, кӀиялъухъги балан, ов щиб алвачӀо вац гури? Я. Я битӀун букӀулеби? Самолет буржула кӀиго кваркьида. Цо кваркьида буржараб самолеталъ авария гьабулагури. КӀиябго кваркьида буржизе ккола. Хасго нилъер замане таргьиб цӀикӀкӀизе гьабизе ккола таргъибаласа ще, нилъер замане шагьваталги лаззаталги гӀемерал рукӀиялъ. Гурищха? ГӀемерал рукӀиялъ. Гьебги кӀочезе рекъолар. Аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, ахир замане жиндир уммат тала тӀаде кисанго гӀадамал гьесилила, أمن قلة يا رسول الله, ниж дагьал рукӀунищли гурил, нуж гӀемер рукӀизе ругила. Гурищха? غثاء كغثاء السيل, пайда гьечӀеб, гӀурул, цинги ралъдал пена гӀадинасел, пулуп, гьединал рукӀизе ругел. Нужеда тӀад вагьанги чӀезе ругел, щивав вагьан, حب الدنيا وكراهية الموت. Дуниял букӀиги, хвел рихиги. Хвезеги лъиеха букӀилеб, гьанжего гьанже магӀишатал гъуртлъи кколеб ма, гурищха? Гури. Гьебги нилъеда лъазе ккола. ومن الشروط, асан буго, ألا تكون رقيقة, гъой гӀадан лагъ йикӀунгутӀи. Лагъ абиялъул магӀна ккола гьаниб, хӀакъикъаталда сайидасда гъуркьиги гӀадан гъой йикӀунгутӀи бугила, ще гъов гьабураб лъимер, цинги гъов сайидас улеб букӀи халабун. ما دام الزوج قادرا على مهر الحرة, узденалъул магьари кьезе русасул хӀалкӀвелъи бугунани, русасул хӀалкӀвелъи бугунани. Ва гьаниб нилъеда лъазе ккола, цинги чӀухӀдарулани, лъаб гьабулани, дов гьабулани, ахиралда вахъун Россиялда ула дувацин Наташаги ячун ятула, гурищха? Гьанигиялда гӀемерал гӀайибал чӀвала, дуеги Наташа ятула умумуги, ГӀиса гӀалайгьиссаламасул бацӀцӀадаб, гурищха? Динги насху гьабичӀого цӀунарай, жиги жо эменгицин татарог ватулдалъул доб заманаялъго вукӀарав, гурищха? Цинги гьеб жуги дида бичӀчӀуларх. Это тоже я не понимаю. Гурищха? РацӀцӀалъи гьабулев ватан, рацӀцӀалъи гьабизе ккола, амма дова магадалан сагӀибадинигун, дура ругезул силсилаги гьабун гьанивеги вачӀун рацӀцӀалъи букӀули? Я. Гьебги букӀулар. Гьебги лъазе ккола. ولا تكون محرمة من الرضاع. РизагӀалдасан хӀарамайлъунги гъой йикӀунгутӀи буго. Ай, масалан, цинги рахьдал яцха. Гьединго рахьдал эбел. فإنه يحرم من الرضاع ما يحرم من النسب, насабаласан хӀарамлъулел жо ризагӀалдасанги хӀарамлъулел. والمحرم, жиб хӀарамаб, خمس رضعات, щуго нуха хахи буго. وما دونها لا يحرم. Щугоялде щвезегӀан бугеб хӀарамлъуларо. Гьаб ккола нилъер ШафигӀи мазгьабалда. Амма ал-Имаму Малики мазгьабалда цо нуха хаханиги гӀоло, бичӀчӀулев гури. Гьелъ кӀванагӀан чи вукӀине ккола, гъодинаб бакӀ жинда рагӀун бугунани, гъоб бакӀалдасан ригьин гьабуларевлъун. Щегурелъул имам Маликил мазгьабалда бугебги гъоб хӀужжа гьечӀеб жо букӀуларо, бичӀчӀулев гури. Я, دع ما يريبك إلى ما لا يريبك. Шаклъулеб тун, шаклъи гьечӀеб бусейинаб. Цинги гьес сави хъварав чи ккола Малики мазгьабалъул гӀалимчи. Савиялда хъван буго, цинги тафсиралдаха, ХӀашияту Савиялда, цо нуха бугониги, цинги угьрибе аниги хӀарамаб бугин абун. Гьелъ гъодин бугелъидал, нилъер мазгьабалда гьадин бугин абун щуго нуха чӀечӀого, цо нуха бугониги гъов жо тараб лъикӀаб буго, щегурелъидал, гъозулги хӀужжа-далил, цинги жодор букӀи халабун Къуръан-хӀадисаздасан. Гьебги нилъеда лъазе ккола. Хадубехун, والخصال المطلوبة لدوام العيش, рос-лъадиялъул гӀумру лъикӀлъизе къварагӀнани къварагӀулел хисалал, пишаби щал кколел, فثمانية, микьго руго. ТӀоцебесеб ккола, глава, гурищха, бетӀер, الدين, дин. Дин гьечӀеб бакӀалда магӀна букӀулар, цӀан пер букӀулар. Цо дин гьабулевин абунги къед хъазаничӀарав чиги данде кколаро, цо хӀалев вуго чи хабичӀул вуги, диналдаса мурад ккола гьаниб бичӀчӀараб дин. БичӀчӀизеги бичӀчӀичӀо цо жо гьабулевилан кӀун гуроха. Цинги дин, цинги хӀакъикъаталда чияс бичӀчӀун лъан жив гьабулев вугев. ВалхӀусну, берцинлъигиха. Валхулукъу, тӀабигӀатги. Берцинаб тӀабигӀатги букӀиз ккеларищха. Ва хиффатул магьр, магьариги тӀадагьаб букӀи буго. Мисалалъе бусани, цуясе цуя ячӀулей гьечӀо гӀемераб гъосда тӀад грузлъун хадуг гуруг. Гъоячун хадуг гъосда рекӀеда цӀолар гъо жиндир гӀодорехун кӀичӀизав ресурал. Улиле? Я, кин ва хъурщул рукӀарав гъоячизегӀан. Эма гъосу гъолдехун рукьи цӀикӀкӀизе рес бугеби? Хабал гъин бихьунгун якьадалъги гъой кьун гьечӀони гъосие, гьемаха гъой якьад рукъу ячӀарма гъов кӀула цо аздагьу рукъу бачӀарав чи гӀадинан. Гьелъ нижеца якьадалъул адаб гьабула, гьабичӀо кин хабукӀинаро анкьида жаниб мая мусунди яс кьураб маха. Гурищха? Анкьида жаниб. Вакьадасдасаги гьабула дица гъолъул адаб, ще яс кье якьадал бараб бугури вугеб? Гьелъ нужеца якьадал ригъизаруги. Якьад йигъанани рукъ бигъула, рукъ биххула. Якьад йикӀиз ккола, кина макъа бакӀине кӀудо бачана. Гурищха? Вакьадасе цо нуха зурма пвезе кканани, якьадалъе кӀиго-лъабго нуха пвенеца расги барахщуги. Расги барахщуги. Ой, лъикӀ йигунани нужер рукъ лъикӀ букӀул. Цо-цоясе къварагӀула якьадги йигъизеун, гъолъул яс лъикӀ йикӀизе. Гьеб жо букӀулари жо. Да гъутӀурухъдиги гьанкӀезабун гӀаркьилал ритӀун чӀули, гьанкӀичӀого чӀулила. Гьеб букӀулари жо буго. Гьелъ мех-мех логикаги лъазе ккола чиясда, жинего рекӀеде ккара-ккара гьабулев вукӀичӀо. Гьелъ магьариги тӀадагьаб букӀизе ккола. Главный жо иман-дин. Иман-динги бугунани, нуж рекъунги ругони, дир лъимал, какалалдаги ругони, кинабго нужее гьабизе, берцинго руг. ЛъикӀечӀе динан? Буго. ХӀакъикъаталда гъо дурцги ккола, нилъедасан ургъел борхарав чих. Чияс ахӀулев ву цуясухъе, вакӀадасухъе, гъо вакӀадас дагьав лъачӀого абулев вуго мун щивинав. Ас абула дудаса ургъел борхарав чи вугинав, балагь борхарав чих. Гьанже цинги гъосухъеги ахӀула гъосул дурцас, мун щивин абула, дудасан балагь борхарав чи вугинав. Гьелъ дурцас якьадги гъизайиз бевлар, якьадалъ дурцги гъизайиз бевлар. Вал виладату, лъимал гьарикӀиха. Цинги. Гьанже лъимал гьаричӀониги семейный проблемаби рукӀула. Гурищха, цӀа-цӀа сабру гьечӀел Москвалде ула экаби гьаризе, гурищ, щики, экайищ-мекайищ цӀаха. Гьанже гьал лъималги руго, ругезда гьечӀел анищилан ккула, гьечӀезда ругел анищилан ккула. ЖубичӀун жеда? Бищунго чияс гьаризе кколеб жо бу, дуниялалъул рокъов жиндир иман дагьлъунгутӀиги, рухӀ бахъулъ витӀун ккеги, бичӀчӀулев гури. Гьеб бугелдаса нахъе хутӀанщинаб жо юрундайин абула гьаб цо къавмалъ. Гурищха, юрунда буго. ТӀанщи юрунда. Лъимал гьечӀеб махалъги бухдаде бухги бахизан вукӀиз бевла, бокьухъе дагӀват гьабулев цӀаларав чи вугони. Белари? Бела. Хъвартихьун вукӀарав АхӀмад-хӀажиясул МухӀаммадил лъимер бетӀер букӀичӀо. Фатавал Хъвартихьуни хъварав. ТатӀалу гъосул къуватаб букӀана, киданиги нижеда тӀухьдулги церелъун тӀухьдул хъирщулев ватулан. Рукъ цӀурал лъимал рукӀарани регӀилан дегъо, кидав церегӀуларо. Рукъ цӀурал лъимал рукӀаран. Гьеб цӀаларав чиясул гьир тӀадагьаб букӀине ккола, диналъе гъов регӀизе вукӀиз. Гьелъ ал-Имаму Нававияс чӀужугицин янчичӀо, эмен хвараб махалъ эмен вукъизинчӀила гъовин абула, тӀехь хъвадулев вукӀанила, «Инна лиллагьи ва инна илайгьи ражигӀун» абун байбихьанила жинца щиб абизе? Жиндир тӀехь хъвазе хутӀараб дальше. Гьедин гуроани Нававияс гъовщинаб жо хъвазе букӀани? БукӀичӀо. Нилъер щиб бугеб? Дова банкетный залалдаги цӀаларав чи ватула, гъуваки цӀаларав чи ва шашлык режул бакӀалги, доваги хӀежа-гӀумраялъ довагу-довагу аватула, гьанжини дура Байтул-Макъдисги сверизе байбихьун буго. Гурищха? Гьанже цоги зиярат гьечӀеви ине? Я. Интернеталда хъвазе бегьулаха, поездка бугинаб. Гьедин хьвадарун, гӀелму чияс нахъе тулеби? Я. Цонигияс тани гьединан, киб хеб хъван бугеб? Нуца абиз бел, гьеб дур рагӀи буха кӀикӀунисев абун. Дир рагӀи гуро, гьеб буго ал-Имаму ШагӀранияс Минанала хъвадулев. Жинцайила гӀалимзаби мавлидахъецин ахӀуларила щай гъол гъуре ахӀиялдалъун кӀудиял балагьал рукӀелъ. Щиб балагь бугеб гъозул заман гӀадада хвех? Цо тӀарикъаталъ устарас абуна, жиндиего рокъов гьитӀина мавлид гьабулеб махалъ, жинца гьанире гӀалимзаби кисайилаха ахӀулел, жинца гьанире жинда лъалел чӀехӀиял муридзаби ахӀичӀинаб. Ще? Гъозул гьабизе хӀалтӀи букӀулелъидал. Гури бугеб. Гьединан хвезабун, заман букьа-букьухъе заманги гьабун, дагӀваталъе заман хутӀуларо, вацал. ДагӀваталъе заман экономить гьабизе ккола, экономить. Киндал эбел-инсуца гӀарац данде абул яс русасе кьезе васасе ячи, гъурущ-гъурущ данде абул гьабулари? Додин вукӀизе ккола цӀаларав чиги заман экономить гьабулевлъун. ГӀарцудасаги къимат гьаб буго заман. ГӀарац буго гьаб дуниялалъул гъурущ, заманалъул къимат буго доб дуниялалъул гъурущ. Гурищха, доб дуниялалъул евро. Гьеб цӀуниз ккелари? Кколелъ гьеб маха хутӀула нужер заман исламалъе хъулухъ гьабиз. Гьеб буго. Цо-цо мутагӀилзаб нижер лъала, Буйнакскалдаса кӀварав гьанив цояв бахӀарав гьавидал цӀурахъин кӀалкун гьанир улукӀаралги. Гьанире щвезегӀан Хасавюрталъ щванчӀо кунчӀо бевларел цӀурахъин кӀал. Бевларива? Я. Бевларили? Ракъо заман гьаб гьечӀоха. Ракъо заман бачӀана, цин Китаялина гурав кваназ. Цинги гьединан заман хвезабизе рекъоларо, цинги халкъ жододехун балагьарал гӀадамаз. Гьеб кӀочезе рекъолар. Валбакарату, гъой йикӀигила кинай? Цинги ай русасе инчӀегиха. Цинги русасе, цин-цин русасе арай ячизе ккол. Кколеб мехги букӀул. БичӀчӀун жеда, кидаго лъула, дица яс гӀадангун ячула, дица яс гӀадан, машалла, ханасул васха. Аварагас ячизе белищ гъойха. Аварагасулги, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасулги, Жабириги ккараб къиса бу, гурищха? Гъазаваталаса нахъ русулаго, Жабир рукӀула хаду, хера вараниялда, билълъуларуго, авараг чӀула хаду-хаду, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Хадуб, вас абула Жабирида аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Жабирила гьаб дур варани щейила билълъулари, гьабила бичалсава хераб жо бугила авла. Кьейила тӀил кьула, тункула аварагас унтулари духъан. Байбихьула гъоб аварагасул вараниялда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вараниялдаса лъикӀ билълъин. Цинги аварагасе бокьула гъогун кӀалъазе, гъосул ракӀ лъикӀ гьабизе. Гурищха? Духъа хӀаким, вахъа вилълъана, хеда вилълъана, кабинеталда жана къулана, почему он на работу не пришёл? Гурищха? ГӀадамазулгун общение букӀизе ккола. Имамзабазул батӀалъи гьечӀо, цӀаларал чагӀазул батӀалъи, халкъалда гьуркьур ине ккола. МихӀбаралда жану халатал чӀун гуроха, занавескаги цебе цӀан, кив вуго имам, вищха кашфу загьир абулев вуго. Гьедин халкъалда гьуркьу, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам лъугьула гъогун кӀалъазе. Жабирил авла, дуца хъизан гьабунищил? Гьабунин авла, кинайил ячар, яс гӀаданищила, яги цехун русасда йикӀарищил? Ас абула жинцайила цехун русасда йикӀар ячанил. Ва гьадин гӀолохъанай лъикӀай ичӀищила русас инчӀе мун васандизе гъой ясандизе. А жинцаго цехун ара ячун йикӀин сах аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Балай Жабир рай. Бичас аварагилав гъос жиндир эбел УхӀудалъул къоя шагьидлъараб махалъ, жиндие нахъе хутӀанил анлъго гӀадинасе яц. Жиндие букӀанила гъол яцал нухда тӀамизе рукъ бихьарай гӀадан ячизе. Гъос жиндирго шагьваталаса цебе гьабулев вуго яцазул къисмат. Гьединабги букӀула цо-цо бакӀалахъ. Кидаго дирго кайф, дирго лаззат, дирго ихтилаф, дирго кеф, къвалцӀун гъолги ин вуго, вехе вилълъана, хеде вилълъана, гъол цинги ха яцазул эбел-эмен хунахъе хутӀара щибго ургъел гьечӀо. Гьев чи вац ккулуи? Я, кидавцин ккулар. Гьелъ нуц аварагасул сияр лъазабе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Сияр лъазабе. Цинги аварагас абулеб, гъосдехун ахӀсанта дуца битӀун гьавун бугилан. Гури бугеб? АхӀсант. Гьеб маха вукӀула бихьинчи. Жинда кинаб жо бахулев чи бихьинчи вукӀулар. Хадуб абула Жабирила гьаварани щайилуца бичулара жиндие канила кьела бичаса диргьам. Аварагас хоб ургъун гав рукӀана гъогун кӀаргадизех. Гьеб жуйлаха цинги цӀа даккуларищал Жабирица. ЦӀикӀкӀизам, цӀикӀкӀизам цо къадарале щол. Бичанила абула Жабирица. Жинца бусанила абула аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас. Гьанже Мадинаялъул рагӀалде щведал абула, Жабирила дур хъизан ятила гьанже къандалъабилъун рукъи къачӀан. Жабирица щибил абулеб, жиндир къандалъаби гьечӀила бичалс авараг. Гьедин гӀумру тӀамуна асхӀабзабаз. Нилъе Дагъистанала гьарурал диванал данде кколечӀо иностранный къварагӀулуг. БичӀанищ дудах? Иностранныйха, гӀурцӀун, цоллъун, гурищха? Амма гаргай зарура мах ракӀбацӀцӀадалги ратула нилъ. Камилалги ратула нилъ. Хъалиян бухӀулесги цинабула жиндив ракӀбацӀцӀадав вугин абун. Гурищха? Хадуб аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, дур эл рукӀинила Жабир. Хадуб цинги Мадинаялда щведал ула Жабир гъов вараниги бачун авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам машгитала, цинги жанив вугин абидал жаниве индал, гъов жанив авараг къватӀиве ккула саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, Билал асхӀабасда аскӀов тун ула гъов варани, къватӀив вугев, радияллагьу гӀангьуясда. Гьаб щив варанила авул аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, Жабирица дур вугин бачӀарав вугин авул. Аварагас авула саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, вараниги гъосухъе нахъ буссун кьейила, доб жинца гъосе бихьизабураб гъобги кьейила гъосе. Гури вугеб? Гъоб къварагӀун абураб букӀинчӀо аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гъоб ана гъосдехун ракӀ лъикӀлъизабун. Гьел тӀадуго хӀакимас ракӀ лъикӀлъизабизе ккола махӀкумасдехун. Гьанже дасго хӀалтӀулел гӀолохъаби, нецан гьаздехун ракӀ жубачӀун, гьаз дидехун ракӀ жубалищ? ЦӀакъго цӀа ракӀ жубарав гьавун алгун шеш-пешаз гьавузе лъугьулев, шахматаз гьавузе лъугьулев, ахир нардаз гьавулев вуго, ахирал азедун пешкалъун лъугьан. Гьеб гуроха, жиндир гӀурхъуда букӀизе ккола гъоркь вугесдехун тӀадугесул ракӀунтиги, жува хъувайги гъоз нилъее ракӀ райизе кканани бичӀчӀулев гури. Эбу дибирзабаз гьабизе ккола имамзабаз цоги-цогидаз халкъ битӀараб нухалде ахӀулел халкъалъул церехъабаз гьабизе кколеб жо. Гьелъ аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас гӀемер абураб Гъазвату Бадралда батӀалъи гьечӀо. Гьединго СулхӀул ХӀудайбияталда батӀалъи гьечӀо. «Аширу илайя, айюгьаннас», ле гӀадамал, жиндие ишара гьабейила. Гурищха? Жинда малъейин абун аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас. Кабинеталда жанивги кӀусун кинабго лъалелъун гьавизе рекъули? Я, рекъуларо. Верховный Советалъул судья гӀадинах, гьеб жо данде кколаро. Гьебги лъазе ккола. Ва насаб, насабгиха, щайилан насабалда бараб жоги гӀемераб букӀун. МагӀни къусараб насабалъул гӀадамалъ магӀни къусараб жугони букӀулар. Ва ан ла такуна къарабатан къарибатан, цӀакъ-цӀакъ гӀагари гӀадан йикӀунгутӀиги буго. Факуллу залика, гьеб кинабго, мимма даллат гӀалайгьил асар вал ахбар, гьаб кинабго рехсараб жо ал-Имаму Гъазалияс хъвадул гьеб бугила аварагасул хӀадисазги асаразги жинде тӀуритӀел гьабулев вугевинаб. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо. Цере ал-Имаму Гъазалияс хъвадулев ИхӀяалда, гӀарабазул руччабаз малъуланила ясазда руссабазе кьурма кин руссаб кверде русила. Дов вачӀулагуйин, рагъул майданалдаса вугониги, къватӀиса вугониги, нуецин досул доб кафелда тӀад бугеб махулдав жо бахъейин. Долда да уцӀцӀун чӀанани, досул къулда тӀад гьанкъу тӀейин. Долдаги уцӀцӀун чӀанани, тӀад кьилигилъун досда тӀад рекӀайин, вот тебе хӀимар, хӀама гьебилин дуе ад рекӀизе хӀамайинаб. Гурищха? Гьедин хӀалбихьула руччабаз. Гьелъ руччабаз хӀалбихьиялде данде нужерги сияса букӀизе ккола, гъозда лъачӀого резкий приёмги абун, гъозул гъеж квер беккулареб куцалъ, щиб абулеб, гъол къунарулеб. Кьабураб жо синакилъун иццухъе йитӀун гуроха гъой. Цинги нужеда жиги аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас цониги чӀужуялда кьабуни рагӀани? РагӀараби? Гьелъ нецин кидаго абула, тагӀзир кьабула мутагӀалимасда учителас жиндиеда гъозда тарбия гьабун бажарулар. ТагӀзир кьабула. Цо цӀалуц гӀисинал ол хӀинкъи гьадин бихьизаби цо иш буго. Амма тӀокӀа чӀечӀого руххи, гьеб ккула, щиб жо ккулеб? Гьеб ккула сияса гьечӀолъи. Цо-цояз бакӀ бан, гъеж бекун, гьаб гьабун, доб кьабун, гьеб гьабулеги руччанги общежитиялда жанир руго воспитателан ругел чи. Гьеб жо данде кколебила? Гьев чи психолог гуро вугев. Воспитатель вукӀизе ккола психолог, кинавниги гъважаного студентасухъ балагьун, жив-живасул организма вычислить гьавун бажарулев. ЛъикӀав цӀулалустарасда цӀулахъ балагьун лъала цӀул, цӀул сибирский дуб кинаб буго, муцӀбузе бевле кинаб буго, полалъе бевле кинаб буго, гъолда рекъун гьабула гъос хӀалтӀи гуреб бугеб? Я, гъолда рекъун гьабула гъос хӀалтӀи. Гьеб мехалъ гъол мутагӀилзабиги лъикӀал лъугьинчӀого рукӀуларо гъол. Къали гӀадин гъол рухулел ругонани, гӀадаллъичӀого гъолги рукӀулар. Гьелъ мунагьал чурай инсуца абуна, Хважа кколуда вукӀана МухӀаммадин чих, цӀаларавин абулев чи доб заманиялъ. Дида вихьарав чи гуро вугев, цинги вукӀуна. Жинца досда абунила, МухӀаммадин, гьаб жами цӀаларал чи гӀадаллъулин абулин. ГӀелмуяв чи кин гӀадал гьавулев? Гъос абунила, гӀелмуяв чи гӀадал гьавуларин. Жами цӀалидал чи гӀадаллъиялъул магӀна бугин кӀиго жо: цо гӀелмуялъул адаб те, адаб те. Ни цо русу цӀалулеб мехалъ бицулан, дова цо цӀаларавиланго чияс хӀатӀида лъун рехулан кӀудеб къура машгитал мутагӀиллъун ругема футболни тор гӀадина. Хадав хисабасун лъун вукӀана дов. Яги цоги бугин вариант, учителас мутагӀалимасе дарс цӀалулеб, жиндав цӀализеги лъачӀого, нахъасеб къоялъ хав дарсги лъачӀого вачӀараман, щай лъачӀебилан вухизеги вухулев. Гьеб мехалъ тӀехь лъугӀизегӀан бухулев къали багьичӀого букӀулеби? Я. БукӀулебила? Ниж Хъвартихьуни цӀалулел заманиялъ, махӀалиялъул дарсида цо кӀвен кӀведараб махалъ мугӀалимас нижеда абулан, гьанив вачӀайилан абуна цо нухалъ. Ниж гъосда аскӀор рачӀа, гъос абуна, жив гьедин мун гӀадин кӀвен кӀведараман жиндир учителас жиндеги абунила хӀадисица, жиндиде жиндир учителасги абунин, лъуба лъалеб букӀаран гьаниб лъалаанин, гьаниб лъалеб букӀаран ундиб лъалаанин. Гьелъ учителасги дарс хӀадуризе ккола, гӀемер кӀвен кӀведизавун мутагӀалим вукӀизавичӀо вукӀизе гурищха? ХӀадуричӀо дарсги дарс кьезе вачӀизеги бегьулар. Школалда 40 сона дарс кьурав чи вугониги дарс хӀадурул. Нилъеца бегьулари гъов хӀадуризе. Ва гурда кӀале рехун букӀина тӀехь учителасул чангиясул, яги тӀехь букӀина, щибго хӀалтӀи тӀад хъвай-хъвай гьабичӀеб, добалъун цӀала Къуръаналъул аят рррр бусуйна магӀнаги гьабичӀого, аб щиб гьабулари хадуб бичӀчӀил, хадуб бичӀчӀил, хадуб бичӀчӀил, ахирал гъун ватана щиб буго бичӀчӀичӀо гури? Я. ХӀадурав вацгъав чанго батӀа-батӀияб тафсирал руго, тӀалибасда бичӀчӀулеб куцалъ баян кьуралги ру тафсирал, авалалда вуго тӀалибасда бичӀчӀуледухъан, баян гьабе, хадурехун дарсазда, тӀасиял курсазда, гъогу аятги, гъогу хӀадисги бачӀараб маха, хадуб бичӀчӀула, хадуб бичӀчӀула, хадуб бичӀчӀула, хадуб бичӀчӀула, ахирал щвечӀого вукӀис. БичӀчӀулев гури? Гьебги нилъеда лъазе кколеб жо. Гьаниб цоги нилъеда лъазе кколеб жоялдасан ккола, хириял вацал, цинги ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда хъвадулев ву, цинги магьари лъезе гьеб лъикӀаб бугила, лъикӀабха кинабго букӀула лъикӀаб муцӀ, амма ГӀайшати радияллагьу гӀанхуяс магьари лъунила шаввалалъ ва гьейгун дандги чӀванила шаввал муцӀаз. Цо-цояз абула сафар муцӀалъ магьари лъезе бегьулебищила чӀужуячиз баш нецал хехго ячин. 46-ги вахун вуго, гьанже сафар муцӀинагӀангищ гъов телев? Я. Гъосухъа кколеб цо мунагь кӀудияб бугебищ? Магьари нилъикӀаб хӀарамал жан лъезе гурищха? Макка-Мадинал данделъи цӀалцӀа хирияб букӀина. Амма нилъ рукӀине бегьуларо, нилъ ругел обстановкаги хӀалги лъачӀого гаргадулелъунха. Жакъа гъов чиясухъа цо къуялъ гъосугъаб ригьи нахъ бахъараб махалъ кколеб мунагьалъулъ бащалъилищ гъоб? Бащалъилиле? Нагагьлъун гъов чи ватани, шагьват цӀикӀкӀарав чи зина кканани, гъолъулъ бащалъилищ гъоб? Бащалъилищ, вац? Гьелъ нецц абула, кинаниги муцӀал хириял ругин, хираго данделъанани. Шавалалъ данделъани щиб гъол ругел, банкетный залазан гьай тӀутӀилан цеве ккара-ккара руге абун. Щиб пайда буго гъолъул, бугебиле? ГьечӀо. ЛъикӀаб бу шавал, лъикӀаб бу цугицо, лъикӀаб хиралщинал лъикӀалу, амма чиясул хӀалалъухъги балайзе ккула, гъо чиясул состояниялъухъги балайзе ккула. Хулев чи операция гьабичӀо тезе бегьулеби, шавал муцӀалъ гьабизе хириябгин операциялиган бегьулебила? Я, бегьулар. Гьебги добги лъазе кканани, чи вукӀизе ккула киналдаго нахъги гӀунтӀарав, бичӀчӀиги лъайги бугев. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, иншаллагьу рахӀман. Нилъеца нужее тӀасияб дарсида цӀализе тулеб буго хутӀараб. Цинги нилъеца Рамазан муцӀалъ гьаб цӀализе Аллагьас хъван батани, цинги гьаб цӀалунин абун нилъ къечуца хвелар. Гурищ, 50-лъ вахарав дун хвечӀеб маха нуж вообще-го хвеларо. Цинги МухӀаммад ТӀагьир Къарахъияс абуланила, рузман къоялъ гӀибадат гьабизе беццараб бугин тӀухьдузда хъвавухъе, тадрисалдаса, гӀелму малъиялдаса кӀудияб гӀибадат гьечӀин дарс цӀализе рачӀайилан. Гурищха? Дарс цӀализе рачӀайин абун, нилъеца гьалъул дарс чӀезе тезе гьечӀо, амма вторникалъ къасе букӀулеб дарс чӀезе течӀого рес гьечӀо сияралъул щибабизе, цинги кваналелин жуйин тарахӀалин абун заман хутӀунгутӀиялъ. Аллагьас нилъ гьареги, нилъер хварал рукӀа, чӀагоял рукӀа, нилъеца кӀодо гьарулеллъун. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.